ашхы болсун, хурметли джамагъат! Эфирде Къарачай-Черкес кърал телерадиокомпанияны къарачай бёлюмю. Сизни бла студияда Джанкёзланы Медина. Халкъыбызны белгили дин къуллукъчусу, Къарачай-Черкесияны ислам дин идарасыны къадысы, Дружба элни межгитини имамы Катчиланы Азретни джашы Ибрагим хаджи арабызда джашаса, бу кюнледе анга 60 джыл толлукъ эди. Дружба элни къартлары джыйылып, аны атын эсге тюшюрдюле. Республиканы ичинде огъай эсенг, бютеу Шимал Кавказда да аны иги таный эдиле. Бизни халкъыбызны белгили уланы, кёп джылланы Дружба элни межгитини имамы болуп кесини къуллугъун мийик даражада толтуруп тургъан Катчиланы Ибрагим хаджиге бюгюн арабызда джашаса, 60 джыл толлукъ эди. Аны халкъгъа этген ашхы ишлерин унутмайын, эсге тюшюре Ибрагим хаджини къолунда ёсген Къарачайны тулпары талай кере дуния эришиуледе мийик рекордла салгъан Ёзденлени Марат къурманлыкъ этип, къонакъгъа чакъыргъанды Дружба элни къартларын. Дружбаны имамыбызгъа 60 джыл боллукъ эди, биргебизге турса, Аллах кеси рахмат этсин. Амин. Бюгюн кюнде аны сыйлап, анга сый берип, биргесине айланнган къартлагъа, къайдам, сюйген адамлары, сохталарына бизни Ёзденланы Маратыбыз, элчибиз, дуниягъа, халкъгъа иги джаны бла юлгю айтылгъан адамыбыз сизге саугъа этерге, бизге саугъа этерге деп чакъыргъанды, сыйлап, ол адамыбызны да, имамыбызны да эсине тюшюрюп этерге деп келгенбиз да. Аллах кеси кюч-къарыу берсин. Амин. Мындан ары да сеннге да, Марат, къартын да, джашын да сыйлай билмеген адам, ол кеси таб адам тюлдю. Кесинг эсе къарт атангы халкъ таныгъан гюлдеуюкчю, анангы джаны джёгетейчи. Алайды да, мындан ары да Аллах кюч-къарыу берсин. Къартланы ёсюп келген джаш тёлюню ариу халиге, адепге, намысха юретиуде кеслерини уллу юлюшлерин къошханлары ючюн «Сильная Россия» деген джамагъат организацияны тамадасыны биринчи заместители Ёзденланы Марат миллетибизге этген ашхы ишлерин эсге ала, Эркенланы Борисге, Катчиланы Халитге, Аджиланы Халитге, Бостанланы Абубекирге, Ардуханланы Азреталиге, Къобанланы Юсуф бла Хамзатха, Джанибекланы Солтаннга махтау грамотала бла саугъала берди. Ибрагим хаджича адам бек аз болур эди ма бу дунияны башында, алай айтыргъа боллукъду. Бек аламат, бек иги адам, хар адамгъа, джарлыгъа да джарагъан, башхагъа да джарагъан, къаллай бир адамгъа джарагъан ол ма бу республикада. Юйле ишлеп, юйлери болмагъанлагъа юйле ишлеп, последний раз ма былайда ногъай халкъда, ногъайлада юйлери кюйгенлеринде тауукъларыны дери да алып баргъан эди Ибрагим хаджи. Нелерин да бир-эки айны ичинде юйге джыйгъан эди адам барын. Аны къарыуу, аны кючю бла. Къалгъан затларын да не айтайыкъ? Аны барын да бир джолгъа бир-эки сагъатны ичинде айтып бошаргъа аллай возможность джокъду. Аллаху Таала ол дуниясын джандет этсин. Ол биргебизге болгъан сагъатда бир тюрлю шарик, бир тюрлю кюле эдик, энди уа ол кетгенли дах болгъанбыз. Аллаху Таала мындан ары аны бизге къоюп кетген сокъмагъында джюрюрча, ол айтханланы, ол этгенлени этерча, Аллах ол насыпны бизге берсин. Заман джетгени бла къартла намазгъа турдула. Катчиланы Ибрахим хаджи ислам динни кирсизлигин, ашхылыгъын миллетге билдириуде кесини уллу юлюшюн къошханын, аны бла бирге джаш адамланы межгитге чакъырып намаз этерге юретгени Ёзденланы Маратны эсинде турады. Ол Ибрахим хаджиге джюрек ыразылыгъын билдиреди. Ибрахим хаджини мен сабийликден таныйма. Меннге 6 джыл болуп Ибрахим хаджи бизге элге имам болуп келген эди. Анда эски къабырланы къатында межгит бар эди. Ары чакъырып, хаман араб тилге юретиучен эди гитче заманыбызда. Биз да барыргъа сюймейин, ол да бизни къоймайын, хаман чакъырып, сен меннге джукъ этесе деп, алай ёсдюрген эди Ибрахим хаджи. Только игилик, ашхы джумушла этерге керекди деп, намаз этерге керек деп, намазгъа да ол айландыргъанды. Джумушлагъа да, потом уллуракъ болгъанымда, элде эм уялгъан адам Ибрахим хаджи эди. Хаман элге кирсем, эм биринчи Ибрахим хаджиге къайтайым да, юйге барайым. Любой кюнде да, къыйын кюнде да, джукъ джюрегим къыйналгъан зат болса, барып Ибрахим хаджи бла сёлешейим. Керек заманда дарман да эте эди, лечить да эте эди. Юйюнде да къалайым барып Ибрахим хаджини. Ибрахим хаджи алтын адам эди. Ибрахим хаджи бу республикагъа, бу миллетге бек кёп къарыуун салгъанды, бек кёп зат къоюп кетген кесини ызындан. Аллах ол дуниясын иги этсин, этген гюнахлары бар эсе, аланы кечсин да, джандетли этсин Ибрахим хаджини. Ызындан къалгъан ахлуларына да Аллах кёп саулукъ берсин, иман берсин. Уллу юйдегилеге болуша эди, юйле ишлей эди, юйлери болмагъанлагъа уллуракъ юй ишлей эди, юйлери кюйгеннге, мынга келе эдиле да, джашланы джыйып юй ишлетдире эди. Эки-юч айны ичинде мазаллы юйле ишлей эди. Ибрахим хаджи кетгенликге кёп зат къоюп кетгенди. Адамлыкъ, адамгъа къалай джумушакъ болургъа кереклисин юйретгенди, болушургъа керек болгъанын юйретгенди, миллетлени айырмазгъа юйретгенди. Намаздан башыгъызны ёрге алмагъыз деп айтып юйретип кетгенди. Ибрахим хаджини аты бла Дружба элде орам аталынады, Ибрахим хаджини аты бла межгит ишленеди, Аллах айтса. Мындан ары да кёп иги джумушларымы Ибрахим хаджини аты бла атап этип турлукъма деп муратым барды. Спортивный эришиуледе да, рекордлада да Ибрахим хаджиге атап, энтда муратым барды аллай чурумла этерге. Бери келген къартла Ибрахим хаджини джанына сууап болурча талай Ясын чыгъып, Къуран окъуп келгендиле. Алагъа дуа этдиле. Сыйлы Аллахны аллына хар небиз да тап ашхы болуп барырча, я Аллах, сен бир насып эт. Амин, Аллах. Я Аллах, сени гюнахлары кечген къулланы тизгининде болургъа сен бир насып эт. Амин. Я Аллах, ол адам, ашхы адам, я Аллах, имамыбыз бизге къаллай юлгю, къаллай тизгин къоюп кетгенди да, я Рабби, я Аллах, ангыбызгъа кёре ол затланы чыгъындырмайын, я Аллах, ма бюгюн, бюгече да джамагъат деп, ол джамагъатха бир да сакъ эди имамыбыз, я Рабби, я Аллах. Джанын берирча алай бир къалтырагъан, къоркъгъан эте эди, джамагъат бир титилип къалмасын, неме этип къалмасын деп. Мындан ары да бир-бирибизге разы болуп, бир-бирибизни къууандырып, я Аллах, ма аны бети бла, аны ол бизге къоюп кетген, я Аллах, нюрю бла, ашхылыгъы бла, я Аллах, мындан ары да иманыбыз бла, ислам динде файдалы ёмюр сюрюрге, я Аллах, сен бир насып эт. Амин. Я Рабби, я Аллах, сенден тилейме, я Аллах, кетген кюнюбюзде да, я Аллах, иманыбыз бла кетерге, я Аллах, сен бир насып эт. Мени кёлюме келген бла Каччыланы Ибрахим хаджини эслерине тюшюрюп, бу ашхы адамны юсюнден иги сёзлени айтыр адамла кёпдюле. 30 джыл чакълы бир таныйма мен ол адамны. Кесим аны бла бирге джюрюгеним да, хар затын да, кёп затын да, къайдам, межгитде да болуп, ол адамны ма былай бир джумушну къолгъа алса, ма былай чик-чигине дери джетдирип алай толтура эди толусу бла. Кеси да алай толтура эди, Аллах, сёзчю, адам разылыгъын айтып айталмай эди ол адамгъа. Ол джумуш этген адам аллай бир разы болуп, алай эте эди джумушун. Ол адамны джашауу ма былай бир джилтинча алай ётюп кетгенди, ангылаймысыз? Биз умут этип тура эдик, былай бир ауругъанда да, былай джюрегибизге да былай къоркъуу да келе эди. Эй Аллах, бу адамгъа энтда сен бир джашау бер. Кесим былай бир келип, саламлашып, апенди, игисе десем, игиме, ашхыма, аламатма, дей эди. Ауруйма, неме этеме, къайдам, ненча тюрлю ауруу бар эди, ауур ауруула. Бир кере да ма былай бир тарыкъгъан да этмей эди, бир ынчыгъан да этмей эди. Ма алай эди ол адам. 100-ден артыкъ адамны юйдегили этген эди, кеси келечилик тутуп. Ма ол айта эди кеси, ма ол къаллай бир юйдегили неме этген эсем, келечиликни джюрютюп, бири да айырылмагъанды, дей эди. Ма былай толу юйдегили болуп джашайла деп алай айта эди. Алайды да, тангнга дери айтып турурча, аны ашхылыгъын, игилигин айтып бошаяллыкъ тюлбюз. Аллай ашхы юлгю къоюп кетгенди. Аллай кёп затны былай адамлагъа да юлгю да кёргюзтюп, юйретген да этип, айтхан да этип, бизге, барыбызгъа да Аллах кеси бир насып этсин, ма ол затларын унутмай, эсибизде тутуп, ахыр тылпыуубузгъа деричи ол адамгъа махтаула салып, шукур этип турургъа Аллах кеси насып этсин. Адамны этген ашхылыгъы, игилиги дунияда къалады. Олтургъан къартланы хар бири аны къатында кёп джылланы Аллахха къуллукъ этген бла къалмай, Ибрахим хаджи бла бирге ислам динни джюрекледе бегитирге кеслерини юлюшлерин къошхандыла. Аллах ёмюрюнгю узакъ этсин, кёп джаша. Миллетни аллында айланаса, къарачай миллетни аллында хар джыл сайын, хар ай сайын сени ызынгдан, ма сенича джашла кёп болуп, сени ызынгдан сюелирча ол насыпны Аллах берсин. Амин, Аллах. Элибизде, джамагъатыбызда. Амин. Кёп джаша, кёлюнгде не иги муратларынг бар, ол муратларынгы Аллах джетдирсин. Амин, Аллах. Къайдам, не айтайыкъ? Ма бу къурманлыкъны юсюнде не тилекле этилген эсе, ол тилеклени Аллах къабыл этсин. Къайда айлансанг да, Аллах нёгеринг болсун, сау айлан, сау джюрю. Аллахха аманаты бол. Кесинг сюйгенле бла, сени сюйгенле бла къууанч этип джашар насыпны Аллах берсин. Амин, Аллах. Кёп джаша, Аллах разы болсун. Биринчиси, бюгюн эсге тюшюрюуню магъанасында, эсге тюшюрюу магъанасында эсибизге салгъан, бизни эсибизде болгъанлыкъгъа, муну аты бла сыйлагъан Ёзденланы Марат къарнашыбызды да, биринчи анга джюрек разылыгъымы къартланы аты бла билдиреме. Эмда сау-эсен болгъаны болса, 60 джыл боллукъ эди Ибрахим хаджиге, имам Абу-л-Гъази, республиканы къадысына. Ол затны белгилеб, эсибизге салыб, бизни къууандырыргъа Ёзденланы Марат хаджи боллукъ. Къартлагъа, биргесине айланнганлагъа саугъа этгенди, Аллах разы болсун. Аллах кеси этген саугъаларын эки дуниябызгъа да, барыбызгъа да файдасын Аллах берсин. Аллыбызда айланнган, миллетибизни иги джаны бла кёргюзтген къарнашыбызды да, мындан ары да аман адамны аманлыгъындан, зар адамны зарлыгъындан Аллах кеси муну кесин да, юйдегисин да Аллах кеси сакъласын. А биргесинде айланнганларыбызгъа, бизге да имамыбызны дуа борчундан, дуа аманатындан гюнах ишлеге къатышмай къутулургъа Аллах кеси насыб берсин. Иги юлгю къоюб кетгенди. Игини тута билирге Аллах бизге кюч-къарыу берсин. Бусагъатда аны орнуна келген имамыбыз да кюрешеди, аны сохтасыды. Бизни да аны айтханын этерге бизни да бойнубузда борчубузду. Биз да анга дуа этиб, ол да бизге разы болуб, динибизни тутаргъа барыбызгъа Аллах кеси насыб берсин. Бу ишге кимле къатышхан эсе да, барыгъызгъа да Аллах кеси разы болсун. Ишигизден бет джарыкъ Аллах кеси этсин. Юйюгюзден, юйдегигизден Аллах кеси къууандырсын. Ахмат, сау болугъуз. Былайгъа келген аякъларыгъызгъа, барыгъызгъа да Аллах джаханим отну кёргюзтмесин. Джаныбыз ичибизде болуб, биз быллай кюнлени унутмай эте турлукъбуз. Аллах кеси бизге да эссизлик этмейин турургъа Аллах кеси насыб берсин. Сау болугъуз. Аллах разы болсун барыгъызгъа да. Быллай эсгертиу ингирни хазырлагъан Ёзденланы Маратха да кёб алгъыш айтдыла. Ол да этген муратына джетсин. Аллах барысына да саулукъ, эсенлик берсин. Джай каникулланы ахыр айлары барады. Ол себебден анала, атала окъуугъа сабийлерин къайры салырларына артыкъсыз да бек сагъыш этедиле. 9-чу классдан сора окъуугъа киреме деген къайсы окъуу заведениягъа кирсин, къайсы усталыкъны сайласын? Биз ол соруулагъа джууаб излеб, экономика илмуланы кандидаты, халкъла арасы ачыкъ колледжни тамадасы Бегиулланы Мухаммедни къызы Марианнаны чакъыргъанбыз. Марина, хош кел. Джаш адам болсанг да, джашауунгу 17 джылын окъуу бла байламлы этгенсе. Бусагъатда заманны излемине кёре, медсестрала, фармацевтле, бухгалтерле керек болалла. Сизни колледжигиз а ол затла бла байламлыды. Бу сагъатчыкъда 9-чу классны бошагъан сабийле да, 11-чи классны бошагъан сабийле да бек исси заманчыкъды. Къуру джай болгъаны ючюн тюл, кеслерине джашау джолларын сайларгъа иш тюшюб турады алларына сабийлени. Бизни колледжибиз бусагъатчыкъда бек керекли профессиялагъа юретедиле. Джаш адамла кёб зат сайларгъа боллукъдула бизде. Медицинадан башлаб, фармацевт, медсестра, экономист, юрист, правоохранительная деятельность специальностьда бек сыйгъа тюшюб турады бусагъатчыкъда джаш адамлада. Марина, сабийле къаллай билим бла келедиле? Кёбюсюне 9-чу классны бошагъан сабийле бусагъатчыкъда ортанчы окъуучукъла бла келедиле, тюзю, и кеслерине усталыкъ сайлаялмайдыла. Алагъа аталары, аналары болушадыла, устазлары болушалла. Биз колледжде да болушабыз, кюрешебиз, хапар айтабыз, ишни юсюнден хапар айтабыз. Кёргюзебиз къайда ишлейле бизни выпускниклерибиз. Заманны излемине кёре, джангы методика бла ишлеймисиз? Иги да дейсиз, бизни устазларыбыз, иш сынамлары уллуду. Бусагъатчыкъда устазла практика бла да кюрешелле, дагъыда педагогика бла да кюрешелле. Аллай устазла сабийлени иги окъутурукъдула. Бизни республикадан кёб джаш адам келемиди сизни колледжге? Сора кёбюсюне къаллай усталыкъны сайлайла? Кёб келедиле бизни студентлерибиз бизге. Кёбюсюне сайлайдыла медицинаны, андан ётсе дизайн специальностьланы сайлайдыла. Иги сабийле келелле, махтайыкъ. Аны юсюне, бизни студентлерибизге келгенлеге общежитияда джашарча беребиз. Родительлери бла да хаманда да сёлешгенлей турабыз, окъутургъа деменгили кюрешебиз. Сизде колледжде къаллай усталыкъ алыргъа боллукъду? Медицинская сестра, фармацевтле, экономист бла бухгалтерле, банкирле, И дагъыда юристлеге да окъутабыз. И дагъыда бусагъатда бек сейир специальность да бар, дизайн. Бюгюнлюкде сизде колледжде окъуйма деген биринчи не этерге керекди? Къаллай къагъытла джарашдырыргъа керекди? Эм биринчи кеслерине специальностну сайлайла. Сайлаялмасала, биз болушабыз. Дагъыда аттестатларын келтирелле, паспортларын келтирелле, суратларын, андан къалгъан къагъытларын барын бизде, кесибизде джарашдырабыз. Бизни республикадан баргъан джаш адамлагъа общежитияларын беребиз дедигиз. Андан сора, къайдам, стипендия, башха болушлукъ боламыды? Узакъ джерден келиб, къайдам, джунчумазча джаш адам. Тюзю, бизде къуру тёленнген окъууду. Алай болгъанлыкъгъа, иги сабийлеге, бешлеге окъугъан сабийлеге, дагъыда бир юйдегиден эки-юч сабий келген студентлеге льготачыкъла этебиз. Аллай студентледен хакъын азыракъ да алабыз. Хакъ дегенден ары, бу соруум аны юсюнден: къаллай бир тёлерге керекди бир джылгъа, къайдам, джыл джарымгъа, огъесе къалай тёленеди? Кёбюсюне келген студентледен эрлейине бир джылгъа тёлеулерин алыб къоябыз. 40 000 сомдан 51 000 сомгъа деричиди бизни багъаларыбыз окъуубузгъа. Алай болгъанлыкъгъа, бизден келген студентлеге керекли джумушларына да къарайбыз. Аталары, аналары аманат этиб кетселе, кюрешебиз ызларындан къараб, окъууларына да болушуб, керек джерлерине да джокълайбыз. А кёб адам бармыды Къарачай-Черкес Республикадан? Сора аланы кёбюсю къайсы миллетден? Кёбюсюне къарачайлылалла. Бир 20 адамыбыз уже джыйылгъанды. Кими очный окъууда окъуйду, кими заочный окъууда окъуйду. Заочный окъуулагъа да чакъырабыз. А ненча джыл окъуйла колледжде? Колледжде 4 джылдан кёб окъуу джокъду. 15 джылда окъургъа келген сабий уже 20 джылында ишине чыгъыб ишлерге боллукъду. Неда баш окъуугъа барыргъа боллукъду. Мадарлары кёбюрек болады. А сиз колледжни бошасала, иш табаргъа болушаламысыз, огъесе аллай практикагъыз джокъму? Тюзюча айтсакъ, иги окъугъан сабийлени биз хаманда да практикалагъа ийиб турабыз болгъан ишлерик организацияларына. Кёб сабий кесин аламат кёргюзтсе, чакъырыб да къоялла сразу ишге. Уллу айлыкълагъа, конечно, тюшалмайдыла аллай сабийле. Алай болгъанлыкъгъа, опытлери башланады, ишлеб да тебрейдиле. Разы да болалла. Ма алай болушабыз. Марина, Ставрополь шахарда, сиз окъутхан джерде бизни джердешлерибиз бек кёбдюле. Къуру Къарачай-Черкес Республикаданмы келелле къарачайлыла, къайдам, башха миллетле, огъесе Ставропольну кесинде джашагъанла да келемилле? Кёб адам Ставропольда джашагъан адамла боладыла. Тёгерегибизде школладан келелле кёбюсюне. Кёб хапар билелле бизни юсюбюзден. Бизни республикабызда уа бизни юсюбюзден азыракъ биледиле. Бизни республикабызда бизнича колледжле бир талай барла да, аджашдырыб да къоялла бизни бла. Алай болгъанлыкъгъа, биз Ставропольда ачылгъанбыз, Ставропольда ишлейбиз, дипломларыбыз да ставропольский боладыла. Устазларыбыз да анда джашагъан адамлалла. Аны бла бизни студентлерибизни разы этерге кюрешебиз, бизден келгенчиклени бирге. А не айтыргъа боллукъса ма бизге къарагъан джаш адамлагъа бюгюн? Джаш адамларыбыз къайгъы этмейин, алларына джетишимли къарасала керекдиле. Аталарын, аналарын айтханларын этселе, бек таб болады. Кёб сабий сайлаялмайын, мен медик болурум келмейди деб, кёб сабий джылайдыла. Алай болгъанлыкъгъа, бошаб, окъууларына кириб, джаратыб ишлеселе, артда разы болалла. Ол себебден къоркъмайын келиб, окъуб, джетишимли адамла болуб, къууандырсала барыбызны да, иги болады. Бек сау бол, Марина, бек ариу айтаса, ишинги билесе. Мындан ары да окъууну джолунда уллу джетишимле теджейме. Аллах айтса, энтда тюбербиз деб ышанама. Аллах айтса, сау болугъуз. Джашауда Аллах фахмуну хар бир адамгъа да бирча бериб бармайды. Бюгюн хапарларын айтыргъа излеген адамларыбызгъа уа эки къолу бла да бергенди дерге боллукъду. Бизни миллетде фахмулу адамларыбыз кёпдюле. Алай а Богачланы Муслим бла Чомаланы Ларисаны юйдегилерине къарасанг, сукъланаса. Ала барысы да фахмулула. Ташдамы дейсе, агъачдамы дейсе, теридеми дейсе, не тюрлю зат тюшсе, анда фахмуларын кёргюзтедиле. Биз бюгюн ма джингирикге келгенбиз. Ала кеслерине былайда юйчюк алып, ма бу аламат чегетлени арасында ариу затларын этедиле. Ала этген затла къуру бизни республикада тюл, Шимал Кавказда тюл, саулай дунияда белгилидиле. Биз аланла болгъан заманладан бери да Къарачайда, Малкъарда миллетни тарихине джарагъан, миллет энчиликни багъалатхан къол устала кёп болгъандыла. Бюгюн да бардыла. Богачланы Муслим бла юй бийчеси Чомаланы Лариса да халкъыбызны онглу, фахмулу, чемер къоллу адамлары болгъанлары бла къалмай, миллетлерини кёллери бла сюйген, тарихин билген, аны джакълагъан, сакълагъан адамладыла. Муслимни къолу не тюрлю ишге да бирча ариу келишеди. Ол агъач, тери, дагъыда кёп затла бла кюрешеди. Ишин деменгили, уста этгени бла бирге, джашаугъа, этген затларына бир тюрлю бир къарам бла къарайды. Муслим, керти сейирлик затла этесе, эсинге къалай келген эди бу иш бла кюреширге, къачан башлагъанса? Сабийликден агъачны сюйген этеме мен. Агъачдан къамчы сапчыкъла этеме, къой тутуучу ыургъакъла этеме. Алай эте, алай эте, алай эте, ёсе кетдик. Ну, республикада сенича уста джокъду ма бу агъачдан. Сен буланы къайдан табаса? Аллахха шукур, табигъатыбыз эркинди. Ма бу мен олтуруп тургъанны суу алып келген. Муну талай кюнню чыгъарып, топуракъ тюбюнден, къум басып юсюн, скамейка этейим деп, ма алып келип салгъанма. Кюйдюрюп, къурт-къамыжагъын ёлтюрюп, юсюнден кирин ариулап, ташын, агъачын, топурагъын. Быллай ариу агъачланы къайдан аласа? Иш этип, излепми табаса, къаялагъамы джюрюйсе, къайдан аласа быланы? Суу джагъалада кёп болады интересный агъачла. Просто кёргениме кёре. Меннге этерик затым кёрсем мен, агъачны мен сайлап алмайма. Агъачла тюрлю-тюрлю болалла. Сен этген затла керти кёп заманны турадыла деп, алай айталла, 10 джылны, 15 джылны аман болмай турады дейле. Аны къалай сайлап ала билесе? Къаты агъачларыбыз бар. Аланы бири тамам да кючлю бурулуп ёсген, ол шыгъылдыды. Мен нестандартный затла бла кюрешеме да. Мен стандартны сюймейме. Тёрткюл, мен къынгырдан ары-бери джыймасам, меннге аны немеси джокъду. Къызыкъ неме эталмайма. Мен бир этгеними экинчи кере къайтаралмайма. Хар этген затымы айланып турама. Чегет бауурлада, бай, кёрюп къояса, бай, базыкъ бутакъ, салынып тургъан, сынып тургъан бутакъла. Меннге шыгъылдыны чийи джарамайды, чийи акъ болады. Къургъагъын излейме. Къургъагъы къызыл болады. Ол, значит, уже джанын берип тургъан агъачды. Ол ненча джыл болур? Энди аны тюрлю-тюрлю айталла. Кими 2000 джыл дейле, 3500 джыл дейле. Интернетде къарасанг, фараонланы саркофагларын мындан этгенле дейле. Къаты агъачды. Къаты агъачды. Джауу кёпдю да, джаулу агъачды. Ол эфирный масла дейле да булагъа, джауун. Муслим, мен билеме, сен этген затланы былай бошагъанлайынга алып кетип къалалла. Сёз ючюн, бу хоншу республикала, Чечен, къайдам, Ингушетия, Къабарты-Малкъар Республикадан алгъанларын билеме, Кадыровдан башлап. Алай болса да, тышына да кетеди сени ишлеринг деп эшитгенме. Германия бла болгъанды ишибиз. Германиягъа ашыргъанбыз, Франциягъа ашыргъанбыз. Къайдам, бывший республикала, Совет Союзну республикала, Къазахстан, аланы барысына кетгенле была. 15 республика бар эди да, барысында да барла бизни ишлерибиз. Турцияда. Кесинг бир сейир затда олтуруп тураса, аны уа къалай этгенсе, къайдан алгъанса? Энди билмейме мен муну. Мен хаманда кесим джаратхан затны этип бошасам, кесиме къояма дейме. Сора къоймайла. Къоймаздан болуп къалалла. Хо. Юй бийчеси Лариса бла Муслим ишни юсю бла да кючлю келишедиле. Бири эчки терини ортасын джюлюп, джарашдырып берсе, бири анга сурат салады. Андан сора Муслим тёгерегин агъачдан этеди. Ахырында уа кёз алмай къарап турурча бир аламат затла боладыла. Муслим, сен къуру агъач бла, таш бла кюрешгенден тышында да, тери бла да кюрешесе, сен джарашдырып берсенг, юй бийченг анда суратла салады. Аны юсюнден да айтып айталмайла, саулай Эресейде да джокъду аллай этген деп, джаратып алалла. Былай этип бошагъанлайыгъызгъа алып кетип къалалла аланы да. Къайсы джыл дейди? 12 джыл, 13 джыл мындан алгъа. Теричигибиз бар эди. Ашалып, аманчыкъ болуп, уже эски теричик. Ортачыгъындан тюйю кетип, атып къояргъа кёзюбюз къыймады да. Сора юйдеги: «Кел былайчыкъгъа, бу ортасында теричиги, тюгю болмагъан джерчикге суратчыкъ салайым да бир кёрейим», — деди. Къарадыкъ, къайдам, териде сурат салыргъа боламы? Бурун териде джазып тургъанла нелерин да. Вот аны себепли этип кёрдюк. Джаратдыкъ аны бла. Сени терилерингде Къарачайны белгили джерлери кёбюсюню. О, Къарачайны таулары, ма бусагъатда эте тургъан бу Сулахат тауду, Домбайда. Алай кёп, къуру да Къарачайны джерлерин этеме. Андан сора сауут-сабабызны салама. Андан сора эски къарачай арбаз, тамада, къайдам, эски топуракъбаш юйчюкле, дагъыда ол кесибизни эски сауутларыбызны джыйып, аланы суу алыучу къумгъанланы, къайдам, айран аякълары бла зат, аллай суратла да салабыз. Сенден сора быллай зат этген барды деп билемисе? Энди гитче эгечим, мен, биз, гитче эгечим кюрешебиз, андан сора этген, биз къурагъанбыз, къурагъандан сора излеген да этген эдик, киши быллай зат бла кюрешемиди деп, огъан интернетде къарап, изледик, тапмадыкъ. Джангыз Тюркде былай терини юсюнде сураланы салып тургъанларын кёрдюк. Ол да джюлюнмегенлей, мен да кёргенме. Хо, ма алай. Бир 10 джыл мындан алгъа келгенликде, сизде ма быллай териле бар элле, хазырла. Бусагъатда ненча кере сорсам да, джокъду, алып кетип къалалла дейсиз. Къайры алалла кёбюсюню? Къайдам, бу хоншу республикалагъамы, Эресейгеми алып кетелле? Огъесе кесибизде Къарачай-Черкес Республикадамы алалла? Ой, энди андан-мындан алалла дерча да билмейме. Къарачай-Черкес Республикабыздан кёп келедиле. Эшитип, тыш къралладан да айтдырып, алып, ары ашыргъанла да боладыла. Америкагъа да, Турциягъа да, Къазахстаннга, Киргизиягъа, къайдам, кёп джерге алып ашыргъанлары болгъанды. Биз фестиваллагъа, эришиулеге кёп къатышасыз. Нек десенг, бизни республикадан былай бир сейир зат деселе, сизни иелле. Хо, кёп джерлеге баргъанбыз. Фестивалла, кёрмючле, къайдам, энди къайры бардыкъ, къайры бармадыкъ. Москвагъа бардыкъ, Астраханьгъа бардыкъ, дагъыда Северная Осетия, къайдам, Чечняда бир талай кере кесибизни энчи кёрмючлерибиз болду. Бир кёрмючюбюзню алай тургъанлай алып да къойдула. Ингушетияда да этдик. Андан сора Черкесскийде бир талай кере да этдик. Чеченнге баргъан эдик да, джаратып, ма биз кёрмючню этип бошагъанлайыкъгъа, бизге уже эндиги джыл не заманда этеригибизни айын, кюнюн айтып, алай ашырып тургъандыла. И къайдам, ары-бери деп, ары-бери, кюнню ары, кюнню бери десек да, огъай, именно ол кюн уже сиз барыргъа керексиз, этерге керексиз кёрмючню деп, алай чакъыргъанла бек джылы, ариу тюбейдиле. Мен ангылайма, джангы дачада алып, былайда суу да къатыгъызда, чегет да къатында, богъан да ариу, бу ариу джерде кесигиз да сурат да сала, агъачдан да ариу затла эте тургъаныгъызны. Энди бизге да бир кёргюзтюгюз суратны къалай салгъаныгъызны. Терини меннге Муслим хазыр этип бошагъандан сора, мен джау бояула бла юсюне сурат салама. Биринчи кере салгъаным былай джагъыб чыкъгъаным болады. Сурат иги салынмайды. Сурат салгъан териде къыйынды. Бояу бурулуб барады. Аны себебли холстдача дженгил этерге мадар болмайды мында. Муслимни къолунда не къаты агъач да джумушакъ болгъанча кёрюнеди. Ол этген затланы бек излеб, сюйюб аладыла. Барыбыз да ангылайбыз, бир тепсини, кюзгю тышны неда скамейканы этер ючюн къаллай бир заман, къаллай бир кюч-къарыу салыргъа кереклисин. Башында айтханыбызча, Муслим бла Лариса кишиде болмагъанча сейир затла этерге сюедиле. Къутукъ къапла ёсдюрюб, аланы юслерине да миллет оюула салыб, джарашдырадыла. Алгъын уллу акъылы болмагъан адамгъа къутукъбаш деселе, алай нек айталла деб тура эдим. Энди ангыладым. Лариса, териде сурат салгъан керти сейир затды. Андан да сейир. Сёз ючюн, мен гитче заманда эшитиб тургъанма, къой, къутукъбаш деб. Мен аны алай нек айталла деб тургъанма. Энди ангылайма, аллай къаб барды, ичи бош болгъаны ючюн. Къайдам, адамны башыны ичи бошду дер магъана, ол магъананы тута, къутукъбаш дегенле. Сиз ама къутукъланы ёсдюрюб, аланы юсюне суратла салыб, керти сейир затла этесиз. Аны юсюнден да бир айт. Къутукъланы мен кесим да биринчи кере кёргенимде бек сейир болгъан эм. Аны юсюнде кюйдюрюб оюу салгъанларын кёреме да, алыб, ол къутукъну не апды бу десем, агъачны къалай этгенсиз былай десем, огъай, бу къапды дейле. Бу къап, къапны бир тюрлюсю. Сейир болама да, былай къагъыб ойнасам, ичинден эки урлукъчукъ тюшген эди, эки тюрлю къапдан эки урлукъчукъ. Аланы просто ёсемиди, ёсмеймиди деб салама да, салсам, ёсдю да, бек кёб къап береди. Ол экинчи, ол алгъан, кёрген джылымдан сора экинчи джыл ёсдюреме. Андан сора бир талай адамгъа да бердим, ёсдюрюб тебредик. Энди бизни республикада ол къапланы кёб адам ёсдюреди. Ну, сизнича суратла сала болмазла. Энди аны билмейме, сала эселе да, салмай эселе да, биз тюрлю-тюрлю сейир затла этерге кюрешебиз. Муслим юсюнде кюйдюрюб оюу салады, мен сурат салама бояула бла. Къайдам, бусагъатда ол страза деб ташла барла да, омакъ, аланы джабышдырабыз. Не этсегиз да, кишиде болмагъанча, киши кёрмегенча затла этерге кюрешесиз. Алай кюрешебиз деб да, немебиз джокъду, кёргенибиз алайды. Лариса къолу уста, миллетини тарихин тикрал билген бла бирге, айтхан затларыны терен магъаналары болгъанына сейирсинесе. Ол тикген миллет чепкенледе буруннгу оюула гокка хансла, джанлары болгъанча ариу кёрюнедиле. Бу сейирли, кёз алдагъан затланы къалай этилгенлерин билирге изледим. Чепкенле бла кюреширге юретген Текеланы Назифат болгъанды. Завкафедрай ол сагъатда орус тиширыу Ершова Мария Александровна оюула бла кёп кюреше эди, магъаналарын ол меннге бек кёп ангылатхан эди. Ол айтханнга кёре, мен ма ызыбызда ма бу къызыл чепкенни этгенимде, муну аллында чепкен этгенем къызыл. Только къуру сары оюулары бла, былай гыланчлары, вот, мюйюзле дейле да, аллай, къуру аллайла этип салама да, оюуунг да келишмейди, чепкенинг да келишмейди деп, ол меннге айып этди. Сора, энди мен сеннге кёргюзтейим дегенча этип, мен да эришгенме этгенем, ма бу чепкенни этеме да. Ол алай айтды: «Ма бу керти кесигизни миллет чепкенигизди», — деди. Бизни чепкен бла башха чепкенни башхасы неди деп соргъан эм да, меннге ол алай айтды. Ма энди мен ол заманда джаш, меннге хар не да сейирлик кёрюнюп, болгъанны этерге излеп тура эм. Ол меннге айтхан ол болду. Къарачай миллет, деди, башха миллетле этмеген. Кюмюш бла алтын оюуланы бир-бирлери бла къатышдырып, алай салып тургъандыла. И уллу оюулары да уллу болгъанды. Алай да бир айтхан эди, къызгъанч болмагъандыла оюугъа, уллу оюула этип кёп джойгъандыла къумачны да. Алтын халыны да кёп салгъанла, аны бла бизни чепкенледе кюмюш халыланы да, алтын халыланы да бирден салып, алай оюу этгендиле. И бизни оюуларыбыз башха миллетледен эсе уллу, оймакъ, иги уллу оюула болгъандыла. Миллетибиз кесин таныгъанлы джерчилик, малчылыкъ бла кюрешгенди. Къарачай къойланы джюнлери иги болгъаны себепли, андан бизни ата-бабаларыбыз кёп тюрлю кийим этип тургъандыла. Джюнден этилген затланы арасында сёзсюз да кийиз эм белгилени бириди. Алимле бегитгеннге кёре, кийиз оюуларыбызны тамырлары таш ёмюрлеге кетедиле. Ол зат бизни миллетибизни эрттелигин кёргюзеди. Бюгюнлюкде юй джасаргъа кийиз керек болмайды. Эм ариу кюйюзлени да салмайдыла къабыргъалагъа. Алай болса да, кийиз этиу бай тарихибизни сыйын кёлтюре, бурундан келген адетлерибизден болгъаны себепли, аны унутуп къояргъа боллукъ тюлдю. Аны ючюн бу сагъатда да биледиле кийизле къалай этилгенлерин. Ол тарихибизде, миллет энчилигибизге кереклиди. Ол затланы да Лариса бек иги ангылайды. Лариса, сени сурат этгенинге да къарадыкъ, къутукъланы юсюне, къайдам, сурат салгъанынга да къарадыкъ. Энди ма бусагъатда кийизге халы бла омакъланы тиге тураса. Тюзюн айтсам, кёзюм къарады, сукъландым. Бу Къобанны джанында, бу ариу джерде олтуруп, хауада керти ариу затла этгенинге. Бу бизни энди эртдеден келген усталарыбыз этип тургъан кийизлени барыбыз да бир аз билебиз. Бизни миллетибизде юч тюрлю кийиз этгендиле. Ала кийиз, бичген кийиз, джыйгъыч кийиз. Мен бу сагъатда эте тургъан ол джыйгъыч кийизди. Къалай этилгенди джыйгъыч кийиз? Биз ала кийизлени этген сагъатда, барыбыз да билебиз, ол оюуланы биргесине алып, сразу кийиз этилип къалады. Оюула биргесине салынады. Хо, биргесине сразу салынып къаладыла. Анда оюулары, локъумлары, ючкюллери алай болады. Тёрткюл оюучукъла. Бу кийиз да бир тюрлюдю, а дагъыда энтда бичген кийиз деп барды. Бичген кийизни къалай этедиле? Эки бирча кийиз этедиле, оюу саладыла. Ол оюуну эки кийизде да бирча суратын салып кеседиле. И акъ бла къара болса, къарагъа акъ оюуну салалла, акъгъа къара оюуну салалла да, бичген кийиз алай болады. Бу этилген кийиз джыйгъыч кийиз. Муну юсюне салып алай этиледи сурат. Суратны кесип, бу сагъатда клей бла джабышдырабыз да, тынч болады. Ма былай оюуну кесип, юсюне джабышдырып, андан сора чалыу бла тёгерегин ариу тигип чыкъгъан этебиз. Чалыуну уа неден этесе? Чалыуну халыладан, Бурундан да халыладан этип тургъанбыз. Бусагъатда кёп тюрлю халы барды, халыла, ариу халыла да бардыла. Алып, бармакъларынг бла шайтан чалыу дейдиле, тюрлю-тюрлю чалыула кёпдюле. Аланы этип, аны бла тёгерегин тигип чыгъабыз. Бизни миллетибиз джыйгъыч кийизни нетгендиле? Джыйгъыч кийизле бла сауутланы, гёзенледе джыйгъан джерлерин джапхан этгендиле. Бу джабыу кийиз богъанды. Терезелени да джапхандыла, эшик джабыу да богъанды. Аны бла бу джабыу кийиз дерчады. Буланы юсюнде оюуланы салып, андан сора юсюнден чалыу бла тигип алай этгендиле. Чалыуну да кеслери халы бла, бармакълары бла эшгендиле. Шайтан чалыу бар, башха тюрлю чалыу эркинди. Меннге ма бу, мен ма бусагъатда эте тургъан кийиз, ол бир тюрлю кийиз этерикме. Ёзденланы Аминни кийиз кёрмючюнде Халимат Ильясны къызы Терезеден келген эди. Ол аллай хапар айтады да, ма быллай джыйгъыч кийизде мени джыйгъыч кийизим бар эди деп, анасы этген кийизни хапарын айтхан эди. Анда юч хурджунчугъу бар эди, деди. Хар сабийге бирер хурджунчукъ этип алай эди. Ол хурджунчукъланы ичинде хар сабий кесини керекли затчыкъларын сакълап тутханды. Халимат Ильясовнаны хапарындан сора мени да кёзюм къарап этерге аллай. Биринчи кере эшитгеним, сау болсун. Энди мен да аны эте турама. Чомаланы Лариса педагогика илмуланы кандидаты, доцент, Къарачай-Черкес Республиканы культурадан махтаулу къуллукъчусу, Къарачай-Черкес Республиканы башчысыны саугъасыны лауреаты, Эресейни творчество союзуну алтын медалини, талай кърал саугъаны иесиди. Кандидат ишини темасы чилле джаулукъла бла байламлы богъанды. Ненча ёмюрню юсю бла ётгенди чилле джаулукъ, ненча къызны инбашында тёгюлгенди аны къанатлары. Керти зат болмаса, заман хорламагъан джукъ джокъду. Заманнга бой салгъан, ёмюрледен ётюп келген чилле джаулукъну къачы уллу богъанды. Бюгюн да алай болургъа керекди. Ёмюрледен келген адетлени, чилле джаулукълача сыйлы затланы тутаргъа да, сыйлай билирге да керекбиз. Анга сабийлени эслерин бёлюрге артыкъсыз да борчлубуз, дейди Лариса. Лариса, кийизле бла ангыладыкъ. Ма былайда бир аламат чилле джаулукъ тиге тураса. Мен ангылайма, чилле джаулукъну тикген алай къыйын болмаса да, заманынг кёп кетеди. Заман къайдан табаса была бла кюреширге? Эртдеден бери кюрешемисе чилле джаулукъ бла? Чилле джаулукъну биринчи кере мени этгеним, ол институтну бошагъан сагъатда дипломный работа этгеним. Эски джаулукъну, уже аман болуп тургъан джаулукъну оюуларын алып, мени дипломный работамда руководителим бла бирге аны этген эдик. Андан бери мен джаулукъланы бек сюеме. Заманынгы кёп алгъаны себепли кёп эталмайма. Ансы джаулукъланы тикген ол бир тюрлю бек сюйген ишимди. Да, заман да къайдан табаса, къаллай бир затны бирден этерге, къайдам? Джаулукъну былай алып кетгенинг тынч болады да, гитчечикди да, кийизни алып айланаллыкъ тюлсе. Муну биргеме сабийни тренировкагъа джёгетейге джюрютеме. Ол заманда 3 сагъат анда тургъан сагъатда олтуруп, бокс бла кюрешген джерде олтуруп тикген этеме. Биз баргъан кюн Муслим агъач эшик бла кюреше тура эди. Сау кюнню узагъына кюрешип, кёз алалмазча бир сейирлик сурат салды. Кесигиз ангылай болурсуз, къаллай бир кюч, къарыу, тёзюм керекди ол ариулукъну этер ючюн. Мен кесим ол затха шагъат болдум. Ма бу эшикге бир 25 джыл болгъанды, эски эшикди. Обычно быллай эшиклени атып, пластик эшикле салып баралла. Материалда агъачны атаргъа ашыкъмазгъа керекди. Ма бусагъатлай биз мунга джангы джашау берликбиз. Аны бла Бисмиллахир-рахманир-рахим деп, Аллах болушсун деп башлайбыз. Кесекчик кюйдюрюп, агъачны оюларын чыгъарды галасды. От иги чыгъарады. Ма бу эски эшикге оюу салдыкъ. А муну сагъатлай кесек ариулап, оюусун чыгъарып, лакчыкъ джагъарыкъбыз. Биринчи слой лакдан сора наждачкачыкъ бла кесек урургъа керекди. Хо, юсюнде гыртчыкълар болады. Кёмюрчюк этгенча былай. Биз энтда бир затха къууандыкъ. Муслим бла Ларисаны сабийлери Алина бла Умар ана-аталарына ушап, бек фахмуладыла. Умар бокс бла кюрешеди, бош заманы болса уа атасына болушады. Аминка уа кеси тикген биринчи чепкенин кийип кёргюзтдю. Амина, ананг тикген чепкенлени джаратамыса? Хо. Сен кесинг да чепкен тигесе деп эшитгенем, алайым? Хо. Мындан ары анангча ишлергеми излейсе, огъесе башха профессия аллыкъмыса? Анамча ишлерикме. Муслим бла Лариса творчество бла кенг кюрешир ючюн Джингирикде, Къобан джагъада юй алгъандыла. Хоншулары уа Къарачайны онглу адамларыны бири, тарих илмуланы доктору, профессор Къойчуланы Дагирни джашы Аскербийди. Аскербий да, Лариса да зартушчюледиле. Ларисаны да, Исламны да бек ариу таныйма. Биринчи былайда дачаларыбыз хоншулалла. Ну, артыкъсыз да бек. Лариса студент сагъатда, мен художественно-графический факультетде, мен ректор эдим. Алада дерс да бергенме. Биринчи тема берип, Сарытюзню джашагъан адамла Уллу Ата джурт къазауатда къалай къазауат этгенлерини юсюнден мени болушлугъум бла биринчи статьясын джазгъан эди. Андан бери илму бла кюрешип, кюрешип, бек уллу джетишимлеге джетгенди. Къарачай чепкенле, бешик керекле, джаулукъла, эм кючлю устала не зат эте эсе къол ишни, аны барын да эте биледи. Бек фахмулу сабийди. Эрге да чыгъып, толу юйдегили да болуп, а былайда сенсе, менсе да бир-бирибизни багъалатып джашайбыз. Баш иеси. Ол да къолу бек уста адамды. Ма алай чегетге кирип, анга керек терекни ёсюп тургъанлай, неда сууну ичинде тургъанлай танып къояды. Аны бери чыгъарып, джан-джанындан кесип, джонуп, бир аламат затын этип салып къояды. Къолу бир да бек устады. Ларисаны сабийлигинден огъуна таныйма. Бизни орамда джашай эди, биз тюбегенде, Сарытюзде. Бек огъурлу, бек иги юйдегиди, Аллах насыпларын къолларындан алмасын. Этген затларын кёзюбюз бла кёрюп, къарап, джаратып тура эдик. Юйлеринде этмегенле, тышына чыгъып, ариу кюн болса. А сиз кесигизге джукъ алгъанмысыз аладан, юйге салайыкъ деп? Кёзюм къарайды, бек багъалы затла аллыкъма юйге. Хубийланы Карим да Ларисагъа джууукъ джетеди. Ол да Муслим бла Ларисаны усталыкъларыны юсюнден талпып айтды. Юйдегими мен бек эртден бери таныйма. Лариса бла мен экиде турама. Туугъанлы бери таныйма Ларисаны. Ушамагъан джукъмайды дейле, экиси да бирча творческий адамла болуп, бир-бирине Аллах тюбетген болур, экисини да Аллах къызгъанмасын усталыкъларын. Экиси да хар неге да къоллары бирча джарашхан адамладыла. Ма киеуге, Муслимге къарасакъ, агъачдан ол этмеген зат джокъду. Къашыкъ, чолпудан башлап, столла, кюзгюге обрамление, шиндикле, тепсиле, эшик, терезе, не затха да бирча усталыгъы алайда. Къураны бла къалмай, ма биягъында кёрген болур эдигиз ол ташланы. Ташла бла да кюрешеди, аладан да бир ариу затла этеди. Неге да бирча къолу алай уста. Ларисаны да этген къуру бюгюн тюл, кёп джерде выставкала, кёрюнюшледе да кёргюзгенле, тикгени, алтын тикгени, сурат салгъаны, неге да бирча усталла. Аллах къызгъанмасын, экисини да усталыкълары бек уллуду. Хаман келсем былагъа, ол башлап тургъан затларын кёреме да, бошалса къалай боллукъду деп, джангыз анга къараргъа, джолум болмагъанлыкъгъа, кесим джол чыгъарып бере, аланы кёрюр ючюннге алай келеме. Биз бу юйдегини къол чемерликлерини усталыкъларына сейирсинип бошаялмай ингирге джетдик. Алагъа мындан ары да уллу джетишимле, саулукъ, эсенлик теджей, джолгъа чыкъдыкъ. Эсиме уа алай келди. Миллет атын айтдыргъан ата-бабаларыбыздан келген ашхы затларыбыз унутулмазча, джаш тёлюбюзге аланы кёргюзе, хапар айта турургъа борчлубуз. 1 сентябрь джангы окъуу джыл джууукълашып келеди. Анга хазырланыу ишле Гитче Къарачай районну школларында да барады. Чотчаланы Ахмат алада болуп, иш къалай баргъанына къарагъанды. Окъуу джыл джууукълашды. Энди талай кюнден ариу кийиннген сабийле къолларында китаплары бла школлагъа барлыкъла. Гитче Къарачай районда бютеуде 15 школ барды. Аланы барысында да ремонт этилип бошалгъанды. Окъуу керекле бла, китапла бла баджарылгъандыла. Биз Гитче Къарачай районну администрациясыны окъуу бёлюмюню тамадасы Чомаланы Софиягъа тюбеп, аны юсюнден ушакъ этдик. София, хар джыл сайын да джангы окъуу джыл башланыргъа школланы хазырлагъан этелле, бютеу республиканы ичинде да. Сизни районда ол иш къалай баргъанды, къалай хазырлагъансыз? Андан алай бир къысха хапар айтсагъыз а. Быйыл окъуу джылны, Аллах айтса, хазырлагъанбыз. Болгъан школлада да хазырланнгандыла. Ремонтла этилгендиле, косметический ремонтла болгъан зданиялада да этилгенди. В общем, хазырланнганыбыз аман тюлдю. Бу пандемия бла связанный да кёп зат болады да, ол затланы да хазырларгъа кюрешгенбиз. Термометрле керек болалла, обеззараживатель воздуха, аллайлары да барды школланы, къайдам. Директорла да къарыуларындан келгенни аямайын, бары да хазырланнганла, администрация да болушханды. Быйыл биринчи классха 600 адамдан артыкъ сабий келликди. Барында келселе школгъа, болгъан школда китапла бла обеспечить этерикле, китапларыбыз барды, эркинди. Школлада, айтама да, ма бу питание да иги зат болуп чыкъды, бесплатное питание с 1-го по 4-й класс. Столовыйлери школлада игиди, ма 15 школдан 11 школну кеслеринде столовыйле барла. И площадьлары уллуду, столовыйлерини площадьлары. Керекли затлары да барды. Даже бир-бир школлада посудомоечный машинагъа ишге деричи барды. Къайдам, тылы басхан аппаратлары барды. Аллай затлар игиди, сауутлары да, ол хар кюн сайын керек болгъан сауут, ол да алынады. Айтама да, директорла бек уллу болушалла аны бла да. А тёрт школубузда столовыйлери болмагъанлыкъгъа, неме, заллары барды, буфетлери барды. Эм ол тёрт школгъа ма бу горячий питание этилгенли, алагъа башха школлада шкур этелле да, алагъа келтирген этелле, иссилей. Былтыр на 120 тысяч глава ачха выделить этип, ол термосланы алып барды, ма ол тёрт школ. Шкурну алай ташыйбыз. В общем, шкур бла, Аллах айтса, проблемабыз джокъду. Эки сменнге затха баргъан школларыгъыз бармыды? Эки сменде джангыз бир школубуз барды. Ма биринчи школ, Учкекенни биринчи школу. Анда 950 сабий, ма бюгюннге 950 сабий бар. Сора аны ючюн экинчи бла тёртюнчю классла 180 сабий второй сменагъа джюрюйле. Джангы школ ишленникди, Аллах айтса, ма былайда джетинчи школну орнуна 960 адамгъа школ ишленникди. Нацпроект деп бир иги программа болгъан, таманы бла былтыр, 20-й джылгъа беш школубузгъа компьютерле да келдиле, именно сабийлеге. Сора управленческий деп, директоргъа, завучха тоже ючюшер компьютер, ну, маджал, уллу компьютерле алагъа, и сабийлеге да компьютерле келгенле. Быйыл беш школубуз алгъанды. Аллах айтса, энди джылгъа да школларыбыз джазылып туралла. Министерство образования, сау болсунла, ала да, вот, хар кюн сайын дегенча, не кереклигигиз барды. В общем, ол немелени ишни, къайдам, сиз да къыйырында районсуз иштеп къоймайын, дыгалас этип, хар затны бизге да юлюшюбюзню алабыз. Ол затла бла да сабийлеге да иги болушлукъ болады. Софья Ахматовна, ма хар джыл сайын да биз телевидение бла да айтабыз, ушакъла да бардырабыз, конференциялагъа да барабыз. Бу ана тилни унутуп къоймайын, окъутайыкъ, сабийлеге билдирейик деп. Сизни районда бу ишге уллу эс бёлюп болурсуз, артыкъ сагъатла, къайдам, школдан сора, дерследен сора да былай тыйып окъутургъа, литература бетле зат чыгъарыргъа, аллай затлагъа эс бёле болурсуз. Бюгюн китапла бла немебиз, проблемабыз джокъду. А школда ол программа бла келген, вот, допустим, 11-чи класслада, 10-чу класслада 3 сагъат бир ыйыкъ атда, аны толу толтуралла, къайдам, не башха урокга, не ары-бери берген, аллай зат джокъду. Ол къарачай тилни в полном объёме, как положено, берелле. Мындан алда кёп болмай джыллада «Точка роста» деп аллай программа чыкъгъан эди. Ол программада сабийлени, иги билген сабийле, неда ол иги билирге излеген сабийле башха программала бла да байламлыкъ джюрютюп окъугъан этелле. Сизде аллайла зат бармыды? Ма бу «Точка ростала» 19-чу джыл эки школубузда этилди. Терезе орта школда и Учкекенни биринчи школунда. Районда биринчи алада этилген эди. Бир да кеслери тап джарашдырып, районну администрациясы да ол сагъатда болушуп, Рамазан Пахатаевич ачха выделять этип, в общем, ремонтун башын, ну, кесибиз этейик. А андан да министерстводан да затла ийип, ну, сабийле да бир да бек джаратып, ну, кёп зат иги, технический направленность болгъан эди да, кёп затла иги болгъан элле, ийген элле. Ма бу, неме, ол кёкден картха алгъан, аллайла да ийген элле, эки школда да бар, дроны. Аллайла да ийген элле, потом уллу немеле, программаны запускать этип, в общем, сабийле аны бек джарата элле. Разный программаны запускать этсенг, разный фигуркачыкъла иш этип, кеслери анга да къууанып, в общем, игиди. Ол джаны бла игиди. 20-чы джыл беш школда ачылды. аллайла. Первомайский школда, андан сора Ючкекенни экинчи школунда, Джагъаны школунда, Римгорканы и Красный Курганны школларында, беш школда ачдыкъ. Алада уже технологический направленность, тоже иги затла, ма, особенно эр киши сабийлеге заниматься этерча, ма бу алгъын технология урокла бола элле да, ну, алгъын зат аз эди. Ама бусагъатда действительно сабийле кюрешелле, ама быйыл да юч школда ачыллыкъды. А быйыл уже направление химико-биологическое и физико-техническое. Юч школда ачыллыкъ, ала да хазыр болгъанла: Красный Востокну школу, Къызыл-Покунну школу и Ючкекенде джангы школ ишленнген эди да. Талай джыл туруп, этдиралмай, этдиралмай, вот, 16-чы джылда этилип бошалды ол школ. Ансы ары деричи этебиз, этебиз деп. И ма ол школда да ачылгъанды. Энди районубузда тёрт школ къалгъанды. Аллах айтса, аны да энди джылгъа берге деп турабыз, чтобы ачылырча. Бек кёп зат, материал иелле. И сабийле с удовольствием барып заниматься этелле. Керти, ол ким технологический направленностьну алгъан, къайдам, ол кабинетледе окъуйду. Первый школда биологическийни алгъан элле да, ол ачылгъан джылларында. Алада болмагъан зат джокъду. Бир неме гитче, допустим, элде, ФАП-да аллай бир зат болмаз, давление ёлчелеучю да, къайдам, укол этерге юретирге, ма аллай затлары кёпдю. И ма ол медицина джанына баргъан сабийле бары да джюрюйле. И не только вот первый школну сабийлери. Башха школдан излеселе да, в общем, сабийле келип юренелле. Энди ол затха элледе ол зат керекди. Керти джараулуду. 1 сентябрьгъа, джангы окъуу джылгъа хазыр болгъанбыз. Школла да хазыр болгъанла. Учитель да, директор да, бары да орунларындалла. Аллах айтса, 1 сентябрьгъа джыйыллыкъбыз. Ма бу пандемияны, къайдам, алай-былай дегенлери болмаса, 1 сентябрьдан День знанияны да этерикбиз, окъуп башларыкъбыз в обычном формате. Биз ушагъыбызны аягъында келе тургъан джангы окъуу джыл бла бютеу устазланы да, сохталаны да алгъышлайбыз. Алагъа терен билим алыуда да джетишимле теджейбиз. Миллетибизде ариу ауазлары болгъан адамла аз тюлдюле. Ариу джырны эшитсенг, кёлюнг кёлтюрюлюп, джашарынг келеди. Алайды да, талай джыргъа къарайыкъ. Бир башха бла кёрдюм сени тюшюмде. Саулай дуния оюлгъанча тюзюме. Бу тюшюмден тели болуп уяндым. Уяндым да, сора бир бек къууандым. Мени тюшюм толмай къалсын джашауда. Къара кече къалып кетсин ташада. Огъай, сени башха бла кёрмейим. Сенсиз къалып джангызлыкъда ёлмейим. Огъай, сени башха бла кёрмейим. Сенсиз къалып джангызлыкъда ёлмейим. Келечини салмам санга арагъа. Келе келип туз сепмесин арагъа. Аллах кеси болсун менден келечи. Сюймеклигим бола билир тёречи. Мени тюшюм толмай къалсын джашауда. кетчи, къалып кетсин ташада. Огъай, сени башха бла кёрмейим. Сенсиз къалып джангызлыкъда ёлмейим. Огъай, сени башха бла кёрмейим. Сенсиз къалып джангызлыкъда ёлмейим. Сенсиз къалып джангызлыкъда ёлмейим. Къап-къара чачым акъ болуп, джылымайын да джыл къошуп, бир дженгил кетип барады джашлыкъ. Акъырын заман ашыгъып, кеси бла бирге чапдырып, алай бла кийдирет кийиз башлыкъ. Кетсе кетсин, кери кетсин, алай ашыгъа эсе джашлыкъ. Элтсин биргесине, элтсин, джарсыулу къалмаз джабыдакълыкъ. Мен къалырма биягъылай, къуру 18 джыл толгъанлай. Джазала да, къургъакъдала, джап-джашил кырдыкча чапханлай. Халит айтханча джырында, ох, къайда къалдынг сен, джашлыкъ? Анда къалдынг эсе уа Туранда. Кёлюм къалып эсе да санга, къойгъан ючюн къартлыкъгъа, джашайса джюрегимде, ангымда. Кетсе кетсин, кери кетсин, алай ашыгъа эсе джашлыкъ. Элтсин биргесине, элтсин, джарсыулу къалмаз джабыдакълыкъ. Мен къалырма биягъылай, къуру 18 джыл толгъанлай. Джазала да, къургъакъдала, джап-джашил кырдыкча чапханлай. Ким да ашырады джашлыгъын, ким да киеди башлыгъын. Джюрек а турады биягъынлай, къызыу джаш къаны чапханлай. 18 джылы толгъанлай, джаш джюрек урады биягъынлай. Кетсе кетсин, кери кетсин, алай ашыгъа эсе джашлыкъ. Элтсин биргесине, элтсин, джарсыулу къалмаз джабыдакълыкъ. Мен къалырма биягъынлай, къуру 18 джыл толгъанлай. Джазала да, къургъакъдала, джап-джашил кырдыкча чапханлай. Кетсе кетсин, кери кетсин, алай ашыгъа эсе джашлыкъ. Элтсин биргесине, элтсин, джарсыулу къалмаз джабыдакълыкъ. Мен къалырма биягъылай, къуру 18 джыл толгъанлай. Джазала да, къургъакъдала джап-джашил кырдыкча чапханлай. Мен къалырма биягъылай, къуру 18 джыл толгъанлай. Джазала да, къургъакъдала джап-джашил кырдыкча чапханлай. Хурметли джамагъат, эфирде заманыбыз муну бла бошалады. Бу къыйын заманда бир-бирибизге сакъ болайыкъ. Керексиз джерледе айланыб, бу хатерсиз аурууну джаймайыкъ. Кесибизге, тёгерегибиздегилеге да джарсыу келтирмейик. Хар юйге, юйдегиге насыб эмда саулукъ теджейме. Аллах аманаты болайыкъ. Биз айтырча, кёргюзтюрча къууанч хапарларыгъыз кёб болсунла. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик.